Assalamu alaikum. Narisoma Injili ya Isa Kristi yangiwa na Markusi. Isa asuremwa mzumari harimwamuri wa pawa. Wamohisa umushikeza vale, wamtoa nguo ya rangi ya mzambarau ile, wamchia zahe nguo. Amwesa wamvingi, wonre wamreme mzumari harimwamuri wa pawa. Bas, walazimisha mshu alawa malavuni, nede Simoni wa Shikurenia, babahe wa Alisandrusa na Rufusa, ashike umuri wa pawa wa Isa. Wamvingi Isa vahanu vuhiri wao Golgota, yaani vahanu wakaka la shitswa. Wakotsaha wamve maji ya zabibu yatsanganisiwa na njia la shimea ihiri wao miru amba anwe, barika ya renga. Bas, wamreme mzumari harimwamuri wa pawa. Amwesa waonyesiana nguo zahe haufanya kuria, pare wajue kura mchu yahe atsoirengao. Ikasaya raru ya asbuhi de wamrema mzumari harimwamuri wa pawa. Harimwali bao la kuonesa imana ata harimwa mzumari vukabuhangiwa zini, umfalume wa ya Mayahudi. Umoja na waye, vuremwa mzumari waravizi wairi harimwamiri ya pawa, moja humeni na umoja potroni. Hazizo ya marongozi ya umongishio mutwaharifu yanu ya tsimidziha aka arshirwa umoja na hisabu ya marendra mbovu. Watu wako vira vale, wako mruhana, na umgudsusia shitswa haumwambia, hewawe, ukomo wawe nyumba jitwarifu, amwesa uyundre raha harimwasuku charu. Jihuyi wawe yaho, ushuke harimwamuri wa pawa uo. De hainamna iyo wajao, ya matolezi mabole ya masadaka vomoja na mafundi ya sharia, wako mshekeza hauambiana. Ahui watu, badika sushindra ajihui. Abasabasi Kristi, umfalume wa Israelia, na shuke harimwa umuri wa pawa, ilerione, tsenariamini. Wale wakawaremwa mzumari harimwa miri ya pawa vumoja na waye, wako mruhana wajao. Saya sita ya mupara, vushuku shidza harimwa pia ishivonre yatsi, atampaka saya shendra. Saya shendra ile upara yayo, Isa ashelemedza hajile nzanguvu. Heloi, Heloi, lama sabaktani. Manaya vavo, mwalangu, mwalangu, manachini wanibauha. Bandri ya watu wakavale, ukia yao marongozi yale, warongoa. Namvulishie, asumhira Eliya. Moja harimwao alawambio, andre arenge famu, ailodzo nasiki, airosumuri, amvayo aisonze. Amwesa arongoa, namnindre, rangalieneka Eliya atsoja amshukidze vale. Badi Isa, banda alatsakeme bole, akacha roho. Sa ile, umusuchu wa nyumba nzitwarifu, upasuha mavaru maili, rongu uju ata utsini. Bas, dhamana wa majeshi yale aka maswa na Isa vale, uona yahe namna akacha roho. Arongwa, kweli amba mtu unu aka mwana wa Mungu. Marahaba watukufu.